Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte. L'histoire de comment décrocher la lune. Gina, la petite girafe, rêve tout le temps. Elle rêve les yeux ouverts, elle rêve les yeux fermés, elle rêve quand le soleil brille, elle rêve quand les étoiles scintillent. À l'école ou au fond de son lit, elle rêve sans fin. Cela lui vaut un tas d'embêtements. Gina, tu n'as pas mangé tes feuilles de mimosa, grondent ses parents. On ne te demande pourtant pas la lune. Gina, tu as oublié de ranger les broussailles, gronde la maîtresse. Encore dans la lune? Gina, tu n'as pas pensé à mon anniversaire, gronde son ami Georges le tigre. Moi qui croyais que tu voulais m'offrir la lune. La vie est bien compliquée pour Gina. Ce soir, elle réfléchit en s'endormant. Demander la lune, décrocher la lune, offrir la lune, à croire que la lune a des pouvoirs magiques. Soudain, Gina dresse ses petites cornes. Et si la lune était le remède à ses ennuis? Il faut que je l'attrape. La petite girafe sort dans la nuit claire et lève la tête vers le ciel. La lune est là, accrochée haut dans les étoiles au-dessus de la savane. Comme elle brille, on ne voit qu'elle. Gina se dresse sur la pointe de ses sabots et tire son long cou. Elle tire de toutes ses forces jusqu'à ce que ses petites cornes disparaissent dans les nuages. Et bientôt, la lune rebondit sur l'herbe argentée de la savane. Jaune, énorme, magnifique. Pourtant, la lune semble bien triste au milieu des broussailles, aussi triste que son reflet tremblotant dans le point d'eau. « Pourquoi m'as-tu décroché du ciel, Gina ?» demande-t-elle à la petite girafe. Celle-ci n'a pas le temps de répondre. Un terrible craquement retentit. La lune pâlit inquiète, elle n'a pas l'habitude de la savane. Ces bruits bizarres, ces souffles, ces murmures. Là-haut dans la galaxie, tout est très calme en comparaison. Des branches bruissent et s'écartent. Un éléphant apparaît entre les troncs, les oreilles agitées, la trompe en colère. « Je me cogne partout dans cette nuit noire, barille-t-il. J'ai vu de la lumière par ici alors. » Il s'arrête surpris. « Madame la Lune, je croyais que vous étiez un reflet dans l'eau. Mais que faites-vous sur Terre ?» C'est un nouveau craquement qui les fait sursauter. « Aïe, ouille !» Des singes bondissent hors des broussailles. « Plus moyen de s'accrocher aux lianes, râle-t-il, il fait trop sombre. » Un hippopotame trempé arrive à son tour en éternuant. « J'ai bu la tasse, c'est malin. Qui a éteint la veilleuse dans le ciel ?» La petite girafe baisse la tête vers ses longues pattes frêles. « C'est moi. J'ai décroché la lune pour l'offrir à mon ami Georges. »« Gina !» protestent les singes. « La lune, elle appartient à tout le monde, voyons !» À ce moment, un tigre débouche des fourrés, les yeux brillants. « Waouh !» feule-t-il. « Georges !» se réjouit Gina. « Voici la lune. C'est pour toi, pour ton anniversaire. » Le tigre écarquille les yeux devant l'astre rond et roux. En voilà une drôle de cadeau. Je me demande si ma tanière est assez grande. La lune regarde la petite girafe. Est-ce vraiment ce que tu désires, Gina? Chaque fois que tu voudras rêver désormais, tu te retrouveras enfermée au fond d'une tanière au lieu de t'envoler dans les nuages et de me retrouver près des étoiles. Déçue, la petite girafe racle une touffe d'herbe du bout de son sabot. « Alors, vous n'êtes pas la solution de mes problèmes, Madame la Lune. »« Ben non, Gina. Ma place est dans le ciel, à éclairer la terre, à accueillir les rêveurs, à offrir des clairs de lune aux amoureux. Toi, ta place est sur terre, à manger des feuilles des arbres, à réchauffer ton pelage roux au soleil et à t'amuser avec tes amis. » Georges le tigre colle un gros baiser sur le museau de la petite girafe. « Quant à moi, je serais très heureux de me promener sous un beau rayon de lune avec toi pour mon anniversaire. » L'éléphant, les singes et l'hippopotame approuvent joyeusement. « Tes journées seront d'autant plus belles si tu continues à faire de beaux rêves la nuit, Gina. » Cette fois, la petite girafe est convaincue. Elle embrasse la lune sur ses joues rebondies. « Vous avez raison, je vais vous rendre à vos amis les étoiles. » La lune sourit, joyeuse. « Tu ne le regretteras pas. Chaque fois que tu regarderas le ciel et que tu verras la pleine lune, Gina, tu sauras que je pense tout particulièrement à toi. »
Heureuse, la petite girafe fait glisser la lune sur ses cornes et de nouveau tire sur son cou le plus loin possible et la lune disparaît dans les nuages. Les animaux de la jungle lui font de grands signes. Bientôt le ciel et les étoiles recommencent à briller, éclairés par l'astre de la nuit. De nouveau on distingue les contours de la savane, les branches, les terriers, les tanières, les broussailles, les racines. Et de là-haut, la lune fait un doux sourire à Gina. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.